Bang nangchenek ong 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 di. Bang nangchenek ong. Armu aphai ong ong pusi alangli non than ponbomlo. Sarmar, sarpimar atum an sitame hadak kachetudun pini theklonglo. Lahai ano jo armu. Halatum kam sonsuri do sitame che-o si hadak Hamren multi utility building along vang-iklo. Lapen raikom asaikhi atum ko-an ma kether kehap abang ke ansose si kachingrum kachetu abang si non thek ponlonglo. Nalo. Nangli ahin pen kopilo puji? Nalo nelitum kachesong aphan si ladak kevanglo, nelitum ke ladak ke nelitum ale. Lason pu aphan longdunji pu nelitum khei longri aphan si nelitum ke dak pini nangkachesong. Nelitum Howraghat pen si neli kevang. Howraghat pen. Howraghat pen heloving pen sitame nelitum emethang alongri apharman, eso isu apharman si nelitum pini dak kachesong aphan kevanglo. Nelitum ke police daroga aphan ta nelitum pherere. Jok aphan ta nelitum pherere. Lapen BJP RSS atum ji mane nangpasiksak ta nelitum pherere. Longri chelongvek nangji. Nanglitum ahokpet akemang abang kopilo? Nelitum ahokpet akemang ke lalo Article 244A nelitum aphan nangkepanongpi labangso do nelitum aphan nangpachunpi nangpo, nelitum long nangpo. Patumi la raisom raikom asaikhi atum pen nanglitum aphan kechok ketheng lapen kangnang lapen Hamren along, an thana along nangkebeng. Laso aputhak nanglitum ahin pen kopi puji? Lalo ning dukpik anlo. Athe emethang alongri aphan si nelitum kenangji pusi nelitum ke an khelo pen sitame nelitum kevanglo. Ko-an ano ne kangchir kalang-ik pen. Ako ladak ke nemethang alongri, nelitum dak si neli mahang kethek, dak si nelitum kethek keding, ne longri aphan si nelitum kechehang, pilo nelitum aphan atheng, a right mak si ave. Lalo neli ahin pen pudam ke.